ꯂꯤꯔꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯚꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯟꯁꯔꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯦ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯊꯥꯖ ꯍꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯚꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯂꯤꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣ ꯊꯥꯖ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯖꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯏꯖꯔꯣ ꯊꯥꯖ ꯄꯤꯁꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯟꯁꯔꯗꯣ ꯏꯕꯤꯒꯦ ꯂꯣꯏꯔꯗꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯕꯥꯏ ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯊꯥꯖ ꯂꯤꯔꯤꯒꯤ ꯑꯟꯁꯔꯗꯨ ꯏꯕꯤꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯂꯤꯔꯤꯅ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯊꯥꯖ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯂꯤꯔꯤ ꯊꯥꯖꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯖ ꯉꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯏꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄꯤꯌꯨ ꯊꯥꯖ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯕꯣ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯆꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯊꯥꯖ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯤꯐ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠꯀ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯩ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯠ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯣꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯥꯖ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯤꯔꯤ ꯚꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯚꯥꯏ ꯁꯦ ꯁꯝꯕꯤꯌꯣ ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯒꯦꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯔꯤꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯍꯧꯏ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯞꯄꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯆꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯍꯟꯕꯤꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯖꯦꯝꯁ ꯊꯥꯖ ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯣꯏꯕ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯏ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯥꯗ ꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯅꯔꯦ ꯖꯣꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯖꯣꯏ ꯂꯩꯅꯥꯍꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯦꯝꯁ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯊꯥꯖ ꯗꯗꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ
James, kaisu soideda. Thazagumlaba maithong manak nagpa thawan michakta kaya soiba yawgani. Thaza ado dada nangidi baba mama amata leitabro pathanda leirisbo. James na thazabu thazagi phamungda hiphalari. James, ai soidana hore libigani. Aigi punsi nahaki nafamda. Hoi dada libiyo. Ado khongse nadi yam nari. James, ai doctor kawrukige adudi leiramuko. James hagotuna thoki doctor kawba yamatuna. Thaza James sankiba yengduna leisahawi. Thaza mapukningda khali. Kaya ta phakraba. Awabatana thalaba aigi punchise. Ngasidi makoina minok amata oirabasu nokhanbiri. Aina khitang kaino tawre haibada. Chatkiba chenkiba na hali. Aigi ibung adusu aigi dama kayada wasakiba. Ngasi mahak leiramlabadi kaisu khandana. Awaba masa khangdana leiramgani. Adubu asiba haiba mahaktuna aigi ithadiki aigi dadado puduna chatkre. Dada nangna chatbu kaisumta nusidrabo dada. Hik kapsari ka aduda Thaza makhatarei. Dada nahaki lamand aina soidana khumkhani. Matam amada kuiraroye aina soidana makhoibu aigi khuttege lapma chatpa haibadudi oithoktabani. Ai soidana officer oigani dada. Thaza ka manung aduda angaubi gumna masa ado singnaduna leirari. Makhut ado suru naiduna. Somdana akhoi laksariba se home asida anganga se thamjage haiduna laksabani. Leina thambaya gani. Adubu anganga se kari tawpadagi magi mama pana nupa aduna angang asigi mama pa accident amada laikhitre. Aduna anganga se sida thamjarage khanna laksarabani. Leina yam phai. Adubu angang asigi mama pa laitre haiduna angang asi homa thamkhri khaliba somhogi wakhalon se akhoi su khangjani. Angang sing asigi kana nupa aduna khuma ami makhura ngaktani. Leina makhura leina homa thambi ka dawriba. Yai akhoi gidi kaisu kaiba laite. Adubu angang se amukhana yilaroi haiduna sign tawbiramo. Angang se akhoi na semjage mi oinanaba. Nupa aduna nooktuna hoi adumna sign tawrage akhoi Leina che puthoraktuna sign tawhalari. Nupa ado nooktuna chatki nupi amaga. Nupa aduna chatna machinda haiki. Si already nangi ningba thongredana. Asi leitrabadi makhoigi yumdo akhoi oirani natro. Nupi adusu mane makhoi pabung. Nooktuna chatminakre. Leina angang aduda yengduna mamayna nanbiri. Angakpani miyoiba nakhoise. Lan khara mihobagi damak kaisu khangjadraba angang ase nakhoina pithokle. Adusu lan khara mihobagi damak. Leina angang aduda yengduna khanjari. Nakhoigumba kaya leiriye. Aina soidana nakhoibusu mi amamam oihangani. Nakhoigumba kaya home asidagi haukhraga awaba khangduna haukrabadi punsigi wahandok khangani. Lamdam asibu semdokhanggani. Joy kana no ne hojik laklamni duba. Leina angang sinaba lambane. Sidi ya manungsina asuk pikliba angang asidi kamaina. Leina makhatarei. Mampado accident amada laikhitre hayi. Aduna makhurana sida thamanaba pura ambane. Angakpani babung miyoy bai khoise. Joy kaidawragene Leina. Leina angang ase sida thamkhrabadi makhoigi lamdo makhoina oiba yarani khanduna angang ase pithoklamlibani. Leina mapi sinthana hairakli. Joy makhatarei. Miyoy bai khoise asuk minungsi leitraba karigino khangde. Angang asina apapata khanglakpada mama mapa magi sagai thirakani khanglaroi.
Wagadaba chaina phangadaba do makhoi anigi makok aduda khandaba maline. Leina khangdreda adubu aidi semgani aigi ta sigi home asibusu. Leina nahak leisabini nahak na home asida punsi ka thokpa haibase. Pabung wa makata birakano pabung na haibiga dawribada na cha khangsai. Joy lana khanganu leina aikhoi su leiri icha leina na home asida leiduna seba tawri yamna phai. Adubu nangi punsi gisu khalluni bema icha na yadrabanina baba na dikai hairuni. Leina Pabung aidi mafam asina aigi pantungi aroiba mikup adugi atapamne. Kap tuna hairakli. Joy Parise adum matawragano nasa ado soklani angang adusu mabuk lamnagani sangom layduna pithaoi bema. Leina Hoy Pabung asumna Leina na mirol tajriba angang adu mamayna nanduna changki. Leina na changki ba ado yingduna khanduna leijahawi Joy. Angak pathawnani masagi oijaba pumnamak thadokduna magisu karisu mari thongadaba asigidamak mahaki punsi ase kaisu letana kathokle. Adubu thazai home asiga maga mari leinaba natragana thajaga mari amadi sudena leiramgani maga kona khangba haiduni. Mairaba Baba numisu thingjalaka dawre chalana batawsira. Joy chala dawbani nang hana chatke haibro chala modana duga. Mairaba hoi ai urgent oiba thabak amasu kaurei chalo. Asumna Mairaba chatkiba ngahak leiraga masak khangdaba mi kaya gari mathang thaujilai home aduda. Joy misak sing aduda yingduna leirari aduga changki thuna home duda. Nupa aduna laurai mapandagi yamna phingna. Nupa aduna Kaka lege home sibo. Leina thuklai kana oibirabano aikhoi ahansingna tharakpane home sida donation laksabane. Leina kakhatpiro mathakta phambiyo makhoi manga muka khalaga phami mathakta. Leina letterhead amta yingsege kai maramgi donation no haibado. Nupa aduna yamma sauna hairi adu yinglaga kaidawdoino aikhoi lupki letterhead sade paisa mayam paire khangbadagi aikhoi laksabane. Leina mafam asidadi huralaga paiba mata yaude miyama dan tawbiba ngaktane. Nupa aduna adunine aikhoi piyo hairibase yam thuna puthoro lupa la yankhai. Leina o donation lakpa haibase aduma tawnabra haise. Donation haibasidi abibiba lawadabane. Nupa aduna lauragira aikhoi khangde khulai khara legedaba lei lupa la yankhai do puthopiro aikhoi thingle. Leina makhatarei home asiling khatpa founder address leite mahaka loina paibane paisadi ai paijadi. Nupa aduna nongmai sitokuna nami makokta yamusitabagi waro aikhoi jagaina uge yam thana puthopiro puthorodi puthoro. Leina adumani tawbigano aikhoi leijariba se miyamgi sebane nakhoisu miyamgi sebane masida yenagumse. Adudi nang oina pugiba tare. Hai noi kaidawri nupi ase gari namsilo. Khanghaude gate gari mayam amasu mathang thaujilai. Tomthin gate adu sat hangdoktuna changlai. Nupa leiramliba sing adu tomthin lakba ubada ngakna yingduna leiri. Tomthin leina hoi manakta yurakle. Tomthin kayawalupno amta haibiyo somgise. Nupa aduna Karnang yam phawbro kapthoro. Tomthin lebaki seba tawribana khoina ngangliba dugumba wada ngangu haina haibra. Yamatapna hairakli. Nupa aduna nang karano potopi bengonda. Tomthin nakhoigumba sasinaba kya leirakpana ngasi phajakharba yawalup kaya mingjet manghalari phattaba amaromda uhali natra. Nupa aduna yamangina na karano ha sauna lawi chap thai nupa adu Tomthin noktuna yengduna leiri. Nupa aduna
Mushi yang usitene. Maningdagi Joy na nongmay namai, Layna na nongmay namliba nupa aduda. Joy, nongmay ado pirao yam thuna. Nupa ado nongmay ado piri. Tomthind makoy lakliba singdu kawawduna puduna thoki. Garida pulap namsiluraba tungda Tomthind home aduda changlakli. Tomthind ikai khomnabada matik charaba. Punsigi awanuwai kay kaukthoklamlaka tungoynaramlaka. Home asida laybiduna siba tawbibagidamag ikai khomnab utchari. Khoiramge haiduna tawbi Laynada Layna aduma tawbigano. Aina khanjarui matam amada asiyamba yawulup haibado leiramgadra haina. Adubu leiramle ngasidi. Nakoigumba kaya leirabadi ngasi leiriba yawulup marai jaitharoi. Thakachari nakoina singdraba makoibu phabibagidamag. Tomthind aikoina makoibu sudana gyan tananaba haigani aduga thadokani. Aikoigi lupti mayamga manade. Ado aidone tawjaramge home asida. Layna yani aije lathokjarukige. Tomthind Joy ubada milu pirang sinthana yengli. Joy Tomthind busu yengjari. Layna se sida ibiramo lup maming aduga aikogi homapudo laklaga bijaga dawribane. Tomthind hoi iba loire. Ado check mana oina piramlage. Yamde lupa lak manga khaktani paisinbiu. As sidi yamale aduma tawbigano. Aikoina ngasi sinajariba selase huralaga pijaba selna jade. Leibak miyamdagi namdana laujaba sel tusunate. Thabak tawba ngamdraba kayada aikoi sel kharaga thadaduna gari thauduna marup yawhanduna ngasi aikoi makoina pikhalakpa makoina tanjaba humangamal aduna tanjaba sel dune. Layna Tomthindgi makokta nanthajai. Thagachari milu pirang ado taithokjai. Tomthind satlep-tuna silut tawramlaga chatki. Layna Tomthind bu ngakna yengduna leijahawi. Joy, Layna kaidawrage tawridubo yengduna leirabade. Layna gyan khanga tarai. Mana silut tawramlibadu karigino khana yengjabani mangonda. Makhoina harolgide silut tawbane adunani kawbo oiramgani. Layna adugi oiramtai pabung. Adudi baba su satlukige. Security thamdaba yararoi get ase. Natrabadi gyan tararoi ko. Hoi pabung thamanaba tawjarage. Joy, pabung satlukige ko. Asumna Joy chatkre. Layna wakhan khaduna leijahawi Tomthindna silu tawrakliba adugi. Asumna ayuk nungthilgi matam loiduna ahing haiba amamba mahak lagle. Ahing oirabasu nongdol thakta thaja mahakna ngaduna leirare. Mahakki mangaltana malem asing ngalari. Juliet magi kada machin tumba pot paiduna langsanaduna leiri phaklangda thetpa upak amada. Langliba pot adu chak yungi langba khuding. Juliet aina asukuina mafam asida leirakliba se. Aina lakhiba pandam adudi phangba ngamdri. Mission phauba changba hawdri haiba yai. Adubu mission khudingmak aina sangbada mai paktaba yaude. Soidana pakani. Ngasidi aigi thauna arabe puthokduna mabu masak khangdaba yade. Asumna Juliet ahing athengba aduda mathanda phamduna leiri wakhal khanduna. Juliet thongnauda hawatuna yenglakpada sumangda yotli langduna snariba sakhangdabadu ure. Juliet mapukningda khali. Magi tambase nongmagi sureklepte. Sakhangdraba nupa adu langli yotli. Aduga longhun suyam thubi spita hunduna yotli langli. Khanghaudana mana langli bayoli adu khanghaudana pairei misak amana. Sakhangdraba mamai leithorei tapna yoli adu tapna manaktagi pairiba mi adomda yengi. Sakhangdraba maksupa misak ado leptuna leirami. Sakhangdraba nangasiso amuk nahongduna mafam asida laklari. Misak aduna yoli adu magpaiduna sumleirari. Sakhangdraba yoli adu satchingi. Yamathuna yoli adu misak adu dalangi masayganda pali. Itarei misak ado sakhangdraba nahakai pame mafam asida lakliba se sengna hairo. Misak ado wa masit amata ngangde
Sakhangdraba amubotana leitingliba mamit khaktamak uba mi aduda yengduna milu pirang ihaurai. Awa zaina khangna I thokliba adugi. Sakhangdraba aduga lakliba amuba leitingba misak aduga yam kanna ahing aduda phunari angamba thauna puthoknaduna. Lakliba adu kaigidamak lakli sakhangdraba aduda phunaba hauriba kari maramgidamaktano khangde. Aduga sakhangdraba hana leiramliba adusu karigidamak lakliba hangbada khumdaba aduda phunare. Phunaba yaba phunare. Makhoi ani paithokduna tai mabuk mabukta kaunabadagi. Sakhangdraba mamai nongkhalakpada misak ado lekhagi tawduna leirami. Sakhangdraba aduna mamaida kupliba phi adu haidoi yamatapna. Sakhangdraba maning khangan hale. Machinda tapna sonjai Juliet. Sakhangdraba aduna Juliet pu magi kada yam thuna thangzili. Phamungda tapna hiptha hale. Sakhangdraba Juliet tabro nangbo se nami pango. Tapna haudogli. Adubu asuki matik phunakibana gyan tarakpadi ngamdre. Makhutta susokle Juliet. Sakhangdraba adu mathasana phamduna leiri nakanda. Sakhangdraba karino ngasi tawriba matawasibo. Mahakna aigi sakhangningi hairibado aduna oiramgani. Ngasi maga aigi thawdokse. Ngasi yum asida leiriba ase soiroi. Mahak aigi maramgi sudana lakiba oiramgani. Mahakna mataw karamna lakliba ay sukhangdoktaba yadre. Sakhangdraba adu Juliet pu yengzaduna gyan lakpa ngayduna leiri. Khambangamda mitlupirangsu sinthari lepa leitana. Somdana thaza. Dada tabro kaida lege. James magi kada yu thakduna pothari. Thaza sida leye chango. Thaza thong ado tapna hangdorai. Manam sidi. Da nang amu yu thaba. James haiphet nokphet tawraga. Ngasidi matam kuya ningsinglaroi khanduna leikraba. Aina nangi exam aroiba sida liragi khanna yu asipena thaibani. Thaza James ki manakta tapna phamthei. James nang aibo hainadabra. Thaza adumna haibiganu dada aidi nachin gumbane. James ichen gumba. Ichen gumbane. Leirami aigisu aigi nungsiraba aigi ichal Lily. James wari liba haurai.